بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه حضرين حضرات إن رحمة الله سبحانه وتعالى كتاب الجد كان بحثنا كتاب من كتاب صحيح البخاري كتاب مسوك بدر باب 39 باب Gosluri jala ini ila al-ka'bain bab tentang mencuci kedua kaki sampai ke kedua mata kaki ya Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah berkata qala hadatsana Musa qala hadatsana Buhayb an Amr an Abihi qala shahidu Amr bin Abi Hasan sa'ala Abdullah bin Zaid an wudhu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam Amr bin Abi Hasan bertanya kepada Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu tentang wudunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fada abi taurin min ma'in fatawadda'a lahum maka dia pun meminta didatangkan bejana berisi air kemudian dia pun berwudu di hadapan mereka wudu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana cara wudunya Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akfa ala yadihi min at tawri fa ghassala yadihi salasan maka dia tuangkan eh, miringkan bejana tersebut ke tangannya kemudian dia pun mencuci kedua tangannya tiga kali setelah dicuci dan ini hukumnya sunnah thumma adkhala yadahu fit taur setelah dicuci di luar baru kemudian tangannya dimasukkan dalam bejana famat madha wastansyaqa wastanthara thalatha ghurafatin maka beliau berkumur-kumur istinsyak dan beristinsar dengan tiga kali apa ini cidukan tiga kali cidukan jadi sekali cidukan langsung berkumur-kumur sebagian airnya sebagian airnya dihirup istinsyak sebab, kemudian dihembuskan ya menghirup air di hidung namanya istinsyak mengeluarkannya namanya istinsar summa adkhala yadahu fa wajhahu salasan kemudian dia pun masukkan tangannya lagi maka dia pun muci uh, wajahnya tiga kali summa ghassala yadahi marratain ila kemudian dia pun mencuci kedua tangannya sampai ke mirfaqain dua kali dua kali kanan dua kali kiri ini juga saya sudah pernah sampaikan dalil bahwasanya boleh sebagian dua, sebagian tiga, ya, sebagian satu tidak ada masalah. Yang penting minimal satu kali. Suma adkhala yadahu fa رَأْسَهُ ra'sahu fa aqbala bihi وَحِدَةً wa adbara wahidah. Kemudian uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam atau Abdullah bin Zaid memasukkan tangannya kemudian dia pun mengusap kepalanya fa aqbala bihi wa adbara begini dan begini atau sebaliknya begini begini namun dalam sebagian riwayat sudah kita jelaskan caranya dari depan dibawa ke belakang kemudian dikembalikan lagi summa ghassala rijlaihi ilal kemudian dia mencuci kedua kakinya sampai ke kedua mata kaki ya ini dalil bahwasanya telinga tidak disebutkan seandainya mengusap telinga mencuci telinga disebutkan pasti akan disebutkan dalam hadis ini ini dalil bahwasanya mencuci telinga hukumnya sunnah tidak tidak wajib Kemudian beliau mencuci kedua kakinya sampai ke kedua mata kakinya. Ini pendapat yang lebih kuat. Ya, meskipun sebagian ulama seperti ulama syafi'i membolehkan untuk dicuci lebih daripada mata kaki. Sebagaimana mereka membolehkan mencuci tangan sampai melebihi uh, kedua apa namanya siku. Ya, namun ini sudah pernah kita bahas. Yang sunnah yang lebih afdal adalah sampai pada yang dicontohkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sampai siku dan kalau kaki sampai di kedua mata kaki. Ini dalil dibawakan oleh Imam Al Bukhari bahwasanya sunnahnya adalah mencuci sampai kedua mata kaki. menyelisih pendapat ulama Syafi'iyah yang mengatakan disunahkan untuk perpanjang tahjil, ya, wal gurrah, mempanjang apa namanya mencuci sampai ke azut sampai ke adot sampai lengan atas demikian juga mencuci kaki sampai ke sak ke betis ini pendapat ya namun pendapat ini kurang kuat lebih kuat hadis-hadis datang ya kebanyakannya hanya sampai ke siku dan hanya sampai ke kedua mata kaki dan ini perlu saya ingatkan kembali bahwasanya Al Imam Al Bukhari beliau tidak bermadzhab dengan madzhab tertentu beliau adalah mujtahid mutlak beliau adalah seorang mujtahid yang pakar seluruh bidang agama sehingga beliau lam yataqayyad bi madzhabin muayyan beliau tidak terikat dengan madhab tertentu wala yuqallidu wahidan min a'immatil madzhab madzahib. dan beliau tidak mengikuti dan tidak taklid kepada seorang pun dari imam madzhab. oleh karenanya sebagian ulama menganggap dia bermadzhab Syafi'i seperti As-Subqi dalam kitabnya Tabaqatis Syafi'iyah memasukkan tentang biografi para ulama Syafi'iyah beliau memasukkan al-Imam Al-Bukhari dalam uh, apa namanya rentetan ulama syafi'iyah. Bahkan al qadhi ibnu Abi Ya'la al Farra memasukkan al Imam al Bukhari dalam Tabaqatul Hanabilah ulama-ulama hambali. Imam Bukhari dimasukkan juga ke dalam ulama hambali yang benar dia tidak bermadzhab syafi'i dan juga tidak bermadzhab apa hambali. Oleh karenanya beliau memiliki fikih tersendiri. Wa fikuhu fi tarojumihi. Dan fikihnya al Imam Al-Bukhari pada judul-judul bab yang beliau buat dalam Uh, sahih Bukhari. Oleh kerana banyak beliau membuat judul-judul bab. Contohnya saya dalam kitab Al Wudu yang judul-judul bab tersebut menyelisih Madhab Syafi'i. Menyelisih Madhab apa? Syafi'i. Rahimahullahu Taala. Jadi dari bawahnya beliau uh, tidak bermadhab dengan madhab tertentu meskipun beliau datang setelah uh, Al Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Ya. Rahimahullahu jami'an. Uh, tapi kita lanjutkan bab babun istimalu fadli wadu'in nas bab tentang menggunakan sisa air yang digunakan telah digunakan untuk berwudu oleh orang lain. Jadi ada orang-orang sudah pakai air wudu tersebut ada sisanya boleh tak kita pakai air sisa tersebut untuk berwudu? Ya sisa dari air yang tadi sudah digunakan berwudu oleh orang lain. Wa amar ibnu Abdullah radhiyallahu anhu ahlahu an yatawaddau bi fadli siwakihi. Kemudian beliau membawakan uh, asar dari Jarir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu di mana Jarir bin Abdullah memerintahkan keluarganya untuk berwudu dari sisa air yang dia gunakan untuk bersiwak. Seakan-akan Jarir bin Abdullah memasukkan siwaknya ya untuk melembutkan siwaknya di air kemudian dia bersiwak atau sebaliknya setelah dia bersiwak dia celupkan siwaknya di di air bekas ada air kata dia berwudu dari air ini berwudu dari air yang sudah dia celupkan siwak di dalamnya. Dan ini Al Imam Al Bukhari menjadikan dalil bahwasanya siwak sebagaimana dalam hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam as-siwaku matharatun lil fam wa mardatun lir rab. Bahwasanya siwak itu pencuci mulut, pembersih mulut dan mendatangkan keriduan Allah Subhanahu wa taala. Nah, siwak yang sudah digunakan untuk bersihkan mulut ternyata sisa airnya ya, tidak mengapa digunakan untuk berwudu Maka beliau mengatakan demikian juga kalau orang sudah menggunakan air untuk berwudu, sisa airnya masih ada boleh digunakan untuk berwudu. Kenapa? Karena ini ada khilaf dalam masalah ini, ya. Ada khilaf dalam masalah ini. Ya. Kemudian Imam Bukhari berkata, qala haddatsana Adam, qala haddatsana Syu'bah, qala haddatsana Al-Hakam. Qala samiitu abu Juhaifah yaqulu kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Hajirah. Aku mendengar Abu Juhaifah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW keluar menemui kami bil hajirah, yaitu di siang bolong, panas terik. Fautia biwadu'in fatawadu'a. Maka Nabi SAW didatangkan air wudu. Kalau wudu pakai dhamma artinya perbuatan wudu. Kalau pakai fathah wudu artinya air wudu. Itu bahasa Arab. Kalau pakai dhamma wudu artinya perbuatan wudunya. Kalau pakai fathah maftuhah al-wadu airnya. Ya. Fajalan nasu yakhuduna min fadli wadu Setelah Nabi berwudu, maka orang-orang pun mengambil sisa air bekas wudu Nabi saw. Fayatam sahuna bihi. Maka mereka pun mengusapkan sisa air tersebut ke tubuh mereka, mencari keberkahan tentunya. Fasallah Nabi saw salat zuhr rakaat ini. Nabi saw pun salat zuhr dua rakaat. Wal asr rakaat atai, rak ini itu Nabi jama, jama takdim. Nabi salat zuhur dua rakaat, kemudian Nabi salat asar dua rakaat, jamak takdim di kosor. Wa baina anazah di depannya ada uh, semacam tongkat ya. Sutrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang dijadikan dalil oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berwudu dengan air tersebut tentunya airnya berjatuhan kembali dia berwudu di atas jatuh kembali dan sisa airnya diperebutkan oleh para sahabat. Diperebutkan oleh para sahabat karena mereka ingin mencari keberkahan dari sisa air yang telah mengenai tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW dicari keberkahannya, dicari keberkahannya. Ini juga dalil bahwasanya uh, bahwasanya air bekas wudu ya tidak najis tidak najis Jadi ada khilaf tentang namanya al-ma al-musta'mal al al-musta'mal al al kita tahu dalam Madhab Syafi'i al-ma al-musta'mal air yang bekas dipakai untuk bersuci tidak boleh digunakan lagi untuk bersuci lagi ya yaitu air bekas bersuci apakah bekas mandi e, minggu depan bawakan saya yang bisa nempel di sini ya bisa nggak di Jakarta ada nggak Jakarta Utara ini nggak bisa ya mandi atau wudu. Ada yang mengatakan mandi wajib atau wudu wajib. Nah, apa hukumnya? Apa hukumnya? Secara umum ada tiga pendapat. Ada yang mengatakan air tersebut najis. Ada yang mengatakan air tersebut tahir. Tapi tidak, tapi tidak tohur. Tohir itu suci, tohur artinya mensucikan. Pendapat yang ketiga mengatakan air tersebut tohur, suci dan mensucikan. Tetap saja yang pertama mengatakan air tersebut karena sudah dipakai untuk berwudhu maka berubah menjadi najis. Tapi ini dibantah dalam terlalu banyak hadis ya. Di antaranya tadi bekas Nabi berwudhu kalau najis nggak mungkin para sahabat akan bertabarruk dengan suatu yang najis. Paham? Ternyata sisa air wudhu tersebut dipakai oleh para sahabat mencari barokah. Yang kedua, pendapat mengatakan air tersebut ini mazhab jumhur ulama, ini jumhur ulama. Bahwasanya air tersebut tadinya tohur, tadinya suci dan mensucikan, setelah digunakan untuk bersuci, tinggal sucinya doang. Air ini tidak najis, dia suci, tapi kalau buat Wudu enggak boleh lagi. Kenapa? Karena dia sudah digunakan untuk apa? Berwudu. Atau dia sudah digunakan untuk mandi, maka tidak boleh digunakan untuk bersuci kedua kali. Pendapat ketiga, air tersebut tidak berubah, ya. Air tersebut tetap tahur, tetap suci dan mensucikan. Dan pendapat yang lebih kuat adalah pendapat ini, al-innal ma'a tahurun. Sungguhnya air itu adalah suci dan mensucikan. Adapun dalil dalil yang mengatakan air berubah dari suci mensucikan jadi tinggal suci saja, maka dalil dalilnya kurang kuat. Ini namun ini khilaf yang sangat kuat antara pendapat ini dan pendapat ini. Cuma saya lebih condong pada pendapat bahwasanya air tersebut tidak berubah statusnya tetap saja suci dan mensucikan. Kenapa? Karena tidak ada tidak ada dalil yang menunjukkan dia berubah status dari mensucikan hanya menjadi suci saja. Ya. Ini khilaf di kalangan para ulama. Insya Allah nanti mungkin ada pembahasan ya. Tapi pembahasan berikutnya. Tentang mencari keberkahan. Mencari keberkahan hanya khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat tidak, para sahabat tidak. Oleh karenanya tidak diriwayatkan bahwasanya sebagian sahabat mencari keberkahan dari sahabat yang lain. Tidak ada yang e, mencari keberkahan dari sisa wudunya Abu Bakar, sisa mandinya Abu Bakar, dari baju bekas yang dipakai oleh Abu Bakar, dari keringatnya Abu Bakar, enggak ada. Adapun Nabi terlalu banyak riwayatnya. Nanti akan datang juga. Nabi SAW buka wudhu, maka para sahabat terbut-rebutan. Kadu yakta tilun. Sampai disebutkan hampir-hampir mereka bunuh-bunuhan. Ini mubalak. Artinya mereka benar-benar rebutan sisa wudhu Nabi SAW. Nabi SAW waktu haji, kemudian beliau mencukur rambutnya. Nabi suruh bagi-bagi kepada para sahabat. Nabi sengaja suruh bagi-bagi. Ya, Nanti Nabi juga suruh minum bekas wudhunya. Ya, banyak dalil. Ya. Bahkan Nabi kalau membuang ludah, para sahabat berebut-rebutan untuk mendapatkan ludah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga para sahabat berusaha memakai baju bekas Nabi sallallahu alaihi wasallam karena pernah mengenai jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keringat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh dalam hadis tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai baju yang lusuh, kemudian ada seorang wanita memberikan hadiah kepada Nabi sebuah baju. Maka sang perawi berkata, fa akhadha nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil baju tersebut muhtajan ilaiha karena Nabi membutuhkan baju tersebut. Waktu Nabi setelah pakai, tiba-tiba datang sahabat berkata, Ya Rasulullah, mah ahsanaha, Ya Rasulullah, begitu indah baju barumu. Uksuniha, berikanlah saya untuk saya pakai, Ya Rasulullah. Dan Rasulullah SAW, ya, ma su'ila an syai'in faqala, ma su'ila an syai'in qad faqala la. Di antara sifat Nabi, Nabi tidaklah diminta sesuatu, sama sekali Nabi tidak pernah mengatakan tidak. Kalau dia punya, dia pasti kasih. Karena sahabat ini melihat Nabi baru pakai baju, maka dia minta baju dan Nabi pasti kasih. Maka Nabi buka baju tersebut, Nabi kasih kepada sahabat ini. Akhirnya sahabat-sahabat lain protes. Kamu ni gimana? Ya, Nabi, kamu tahu Nabi kalau diminta tidak pernah nolak. Kamu minta baju baru Nabi baru pakai, diminta Nabi pasti kasih. Kamu pintar sekali. Kata sahabat ini, bukan apa-apa. La -apa. ali ukafanu fiha. Kata dia saya berharap dikafankan dengan baju tersebut. Fakanat kafanahu. Maka akhirnya baju tersebut menjadi kain kafan sahabat ini. Intinya apa? Dia ingin mencari keberkahan dari dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jasad Nabi, badan Nabi, rambut Nabi, keringat Nabi, ludah Nabi semuanya berkah dan itu hanya khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak diriwayatkan dari sahabat yang lain. Ya, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam awal dia ludah, Nabi sengaja meludah kepada sahabat. Karena Nabi tahu ludahnya apa? Berkah. Betapa banyak sahabat yang sakit Nabi ludah matanya. Ya. Sembuh. <laughs> Kalau kita yang luda tambah sakit mata. <laughs> jadi jadi uh, ini tidak di, tidak tidak dikiaskan kepada para sahabat yang yang lain. Adapun sebagai ulama yang bolehkan mencari keberkahan dari orang saleh seperti Imam Nawawi rahimahullahu taala dan ulama yang lainnya maka kita katakan itu pendapat namun keliru ya karena dalil dalil menunjukkan itu khusus Nabi SAW. Seandainya boleh mengambil keberkahan dari selain Nabi maka para sahabat sudah akan berebutan dengan mengambil keberkahan dari Abu Bakar radhiyallahu anhu dari Umar, dari Utsman, dari Ali. Apalagi Abu Bakar, Utsman dan Ali radhiyallahu anhum dijamin masuk surga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat secara dijamin masuk surga dan tidak ada tabi'in mencari keberkahan dari para sahabat ya. Ini menunjukkan bahwasanya keberkahan tersebut hanya khusus buat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang mereka mengatakan boleh mengambil keberkahan dari selain Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dalil mereka adalah kias. Kita mengatakan kias ma'al fariq kiasnya tidak bisa disamakan antara kias seorang dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak bisa, ya. Karena kita tahu namanya kias harus ada sesuatu yang sama antara al makis alehi dan al makis antara asal dan fara. Kalau ada kesamaan sesama baru bisa diikutkan hukumnya. Contoh di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak ada beras yang ada korma dan korma bisa digunakan untuk bayar Zakat fitrah atau kena zakatnya. Nah kemudian bagaimana dengan beras? Beras hukumnya sama dengan korma. Kenapa ada kesamaan? Kesamanya di mana? Sama-sama makanan pokok, kud sama-sama, mudahkor sama-sama bisa disimpan. Kemudian sama-sama bisa makil ditimbang atau diwazan. Karena kesamaan ini maka para ulama mengatakan ya berlaku pada korma berlaku pada beras. Apa yang berlaku pada korma? Itu namanya apa? Kias. namanya kias. Jadi ada ilah jamiah, ada sebab yang sama antara asal dan cabang, antara korma dengan beras, beras namanya farak, cabang, korma namanya asal, karena zakat terkena pada korma, maka demikian juga pada beras, ya sama-sama ilah yang sama. Nah kita bilang hal itu tidak bisa kita terapkan antara Nabi saw dan ulama, misalnya Nabi. Nabi saw ulama atau pak yai misalnya. Baik. Apa illah apa sebab yang sama antara keduanya? Hukumnya nabi apa? Boleh dicari keberkahannya. Boleh dicari keberkahan badannya. Badannya, liurnya, ludahnya rambutnya dan lain-lain. Nah, apakah hukumnya bisa disamakan ulama dalam hal ini sehingga ulama juga boleh dicari keberkahan badannya, liurnya, ludahnya, rambutnya dan lain-lain? Nah, bagi yang mengatakan boleh, kata mereka ada ilah yang sama, ada sebab yang sama. Apa sebab yang sama? Kata mereka sebab yang sama adalah kesolehan. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah soleh, ulama juga soleh, maka bisa dikiaskan ulama dengan Nabi SAW. Kita bilang kalau maksud antum kesolehan apa? Kalau maksudnya kesolehan, tingkat kesolehan yang sama maka mustahil. Kenapa? Karena kesolehan Nabi tidak bisa dikiaskan dengan yang lainnya. Jangankan Nabi Abu Bakar yang dijamin masuk surga, kata Umar bin Khattab dari Allah Anhu, Walau imanu ummah ma imani Abi Bakrin la rojiha imanu Abi Bakrin. Seandainya imannya umat ditimbang dengan imannya Abu Bakar, maka masih lebih berat imannya Abu Bakar. Abu Bakar tidak bisa dibandingkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar hanyalah satu kebaikan dari jutaan kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mau disamakan Abu Bakar dengan Nabi yang pernah melihat neraka langsung, yang pernah melihat surga langsung, yang pernah melihat malaikat, yang pernah berbicara langsung dengan Allah, yang pernah Isra Mi'raj. Bagaimana mau disamakan imannya Nabi dengan imannya Abu Bakar? Jadi kesolehan tidak mungkin sama. Kalau begitu kalau dikatakan illah jami'ah sebab yang sama adalah kesalehan, maka kita tidak terima. Karena kesolehan Nabi tidak sama dengan kesolehan seorang pun. Mereka bilang maksud kami bukan tingkat kesolehan, tapi akar kesolehan. Nah, kita bilang kalau akar kesolehan, setiap orang punya akar kesolehan. Setiap seorang mumin pasti ada akar kesolehan. Saya punya akar kesolehan, antum punya akar kesolehan. Ya. Nah, kalau sebabnya adalah akar kesolehan, maka kita akan boleh mencari berkah dari siapapun dari mukmin ini. Faham? Ya bukan cuma saya, nanti saya sisakan minum saya. Jangan rebutan ya. Ya antum juga bisa sekarang. Apa bedanya? Mana standar kesolehan? Mana standar kesolehan boleh kita ngambil berkahnya? gak ada. Mustandar paling atas jelas beda antara seorang dengan Nabi SAW. Mustandar paling bawah kita semua punya akar kesolehan. Terus mana yang menjadikan? Ilah jamiah sebab untuk mengkiaskan. Oleh karena tidak ada dalil bahwasanya Abu Bakar dahulu habis cukur rambut bagi-bagi rambutnya. nggak ada. Kalau seandainya itu boleh dilakukan kepada seorang misalnya yang dianggap soleh, maka sudah. Kalau dia cukur rambut, dia jangan buang ya. ya. Kemudian dia kumpulkan, ya, bisa dia bagi-bagikan kepada orang di jalanan ya. Saya pernah di Masjid Nabawi habis ceramah. Ada orang kemudian datang bawa gelas. Ustaz, tolong tiup Ustaz. <laughs> Saya bilang buat apa? Meskipun ustaz tidak yakin, saya yakin. Subhanallah. Ini yang yang ngajarin siapa? Ustaz apa? Dia maksa, saya bilang enggak. Enggak. Kata dia, yang aneh dia mengatakan meskipun ustaz tidak yakin, saya yakin. Gimana sih saya, saya saja enggak yakin, ente yakin. <laughs> Jadi yang benar bahwasanya untuk cari keberkahan hanyalah Nabi sallallahu alaihi wasallam secara jasad. Adapun keberkahan ulama maka dari petua-petua mereka, dari majlis-majlis mereka, dari buku-buku mereka. Itulah keberkahan mereka. Bukan badan mereka, bukan ludah mereka, bukan rambut mereka. Bukan. Itu khusus untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Taib. Di sini juga dalil bahwasanya Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam tatkala sedang nazil. Jadi musafir ada dua model. Ada dalam perjalanan, ada nazil. Nazil itu sedang berhenti. Sedang berhenti. Kalau seorang dalam perjalanan, terutama idha jadda perjalanan berat, maka dianjurkan dia untuk menjama. Dianjurkan dia untuk apa? Menjama. Tetapi kalau idha lam yajid sayir, jika ternyata perjalanan tidak berat, maka yang dianjurkan dia hanya mengkosor tanpa menjama. Yang dianjurkan dia hanya mengkosor tanpa menjama. Tapi seandainya dia menjama, maka boleh. Saya ulangi, musafir. Musafir Dianjurkan untuk mengkosor secara mutlak. Kapan dianjurkan untuk menjamak sekalian? Kalau ternyata safarnya berat atau dia punya keperluan, dia butuh istirahat yang panjang, tidak ingin terpotong dengan waktu solat, maka dia boleh uh, menjamak. Ya. Tapi kalau ternyata safarnya ringan, apalagi dia menginap di suatu tempat, dia tidak letih, dia hanya menunggu hari demi hari, maka lebih baik dia mengkosor tambah menjamak. Afdolnya mengkosor tanpa menjamak. Tapi seandainya dia menjamak, tetap aja boleh. Paham? Cuma afdolnya apa bagi orang yang menetap, musafir menetap dan tidak ada kerepotan, tidak ada kebutuhan tertentu, afdolnya dia mengkosor tanpa menjamak. Tapi seandainya dia menjamak juga tetap dibolehkan. Dan Nabi SAW pernah menjamak meskipun sedang berhenti. Ya Seperti Nabi tatkala di Tabuk, Nabi SAW menjamak kalau tidak salah 19 hari, tidak ada masalah demikian juga dalam hadis ini Nabi saw jama takdim padahal tidak disebutkan mereka dalam perjalanan tapi sedang singgah sedang apa singgah Allah taala alam bissawab Tapi <tik> kita lanjutkan hadis berikutnya. Masih dalam hadis yang sama tentang boleh menggunakan sisa air dari wudu orang lain. Imam Al Bukhari berkata. Bukala Abu Musa da'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qadahin fihi ma'un fa ghassala yadayhi. Dari Abu Musa Al-Asy'ari beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam minta didatangkan gelas atau tempat bejana Fihi maun, di situ ada air. Fagosalayadehi wajah fihi, maka beliau pun mencuci tangannya dan mencuci wajahnya pada tempat tersebut. Ya, mungkin begini, depan di atas tempat tersebut. Jadi, cuci tangan, kemudian mencuci wajahnya di tempat tersebut. Berarti airnya apa? Kem, kembali. fihi. kemudian dia ludahkan di situ. Dia kumur-kumur, kemudian dia semprotkan atau semburkan di mana di bejana tersebut. Kemudian qala lahumā Nabi berkata kepada dua orang sahabat tatkala itu isroba minhu minumlah dari air ini wa afriqa ala wujuhikuma wa nuhurikuma dan tuangkanlah air ini ke wajah kalian berdua dan ke leher-leher kalian dada-dada kalian berdua ini menunjukkan Nabi suruh mereka untuk mencari keberkahan dari air yang sudah di merupakan bekas Nabi SAW bahkan Nabi Menghambu, apa namanya, mensemburkan air di di kadah tersebut atau di bejana tersebut. Ini dalil bahwasanya bekas Nabi mencuci tangan, bekas Nabi mencuci wajah tidak mengapa. Al Imam Al Bukhari berkata qala hadatsana Ali bin Abdullah qala hadatsana hadatsana Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad qala hadatsana Abi An bin an Ibni Shihab Az-Zuhri qala akhbarani Mahmud bin Rabi' qala wa huwa alladhi majja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi waji wa huwa gulam min bi'rihim Mahmud bin Rabi adalah seorang sahabat. Waktu dia berumur 4 tahun atau 5 tahun, Nabi SAW pernah mengambil air dari sumur mereka, kemudian Nabi masukkan dalam mulutnya, kemudian Nabi semburkan ke wajah Mahmud bin Rabi dan dia mengingat kisah tersebut. Dia mengatakan, Nabi pernah menyemburkan air ke wajahku waktu saya masih kecil, umur masih 5, lima tahunan. Ini dalil bahwasanya apa yang dia ingat boleh dia riwayatkan di kemudian hari setelah dia dewasa. Wa qala Urwah anil miswar wa ghairihi yusaddiqu kullu wahidin min huma sahibahu. Ini hadis maksudnya dari Al Miswar dan ghairihi selain Miswar dan kata Al Imam Al Bukhari saling menguatkan di antara Al Miswar dan yang lainnya. Yang hadis ini diriwayatkan dalam beberapa sanad saling menguatkan. Kemudian isinya wa idza tawaddo an nabi sallallahu alaihi wasallam kanu yaktatiluna ala wudhuhi wudhuhi. Dan jika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu, maka para sahabat berebut rebutan sampai seakan-akan bertempur dalam memperebutkan bekas wudu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang sebagian orang demikian, ya. misalnya ulamaknya minum dan dia sengaja sisakan. Setelah dia pergi, murid-muridnya bertempur memperebutkan apa? Sisa air minum tersebut. Dan sebagian mereka sengaja meninggalkan. Ya, mungkin dia berkeyakinan demikian. Tapi saya katakan pendapat tersebut tidak tidak kuat. Yang benar itu hanya untuk siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain, kadu yaqtatiluna. Bukan kanu tapi kadu, kadu yaitu hampir mereka bunuh-bunuhan, hampir mereka berperang gara-gara memperebutkan sisa wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hadis ini datang dalam kisah Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi Tatkala beliau bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian beliau kabarkan kepada Quraisy. Beliau berkata, aku tidak pernah menemukan suatu kaum yang begitu cinta kepada seorang seperti sahabat Muhammad kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adalah Nabi jika membuang ludah maka mereka menada ludah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Nabi setelah berwudu mereka berebut-rebutan hampir bunuh-bunuhan untuk merebutkan wudu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menunjukkan bagaimana besarnya cinta para sahabat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis berikutnya babun tanpa judul ya misalkan akan dia adalah cabang daripada bab sebelumnya Qala kata Imam Al-Bukhari babun qala hadatsana Abdurrahman bin Yunus qala hadatsana Hatim bin Ismail anil Ja'di qala sami'tu Sa'ib bin Yazid yaqul Sa'ib bin Yazid berkata "Zehabat bi khalti ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bibikku membawaku bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. kemudian bibiku berkata, "Ya Rasulullah, inna ibna ukhti waqi'un." Ya Rasulullah, sungguhnya ponakanku ini, iaitu anak dari saudari perempuanku, ponakanku ini sakit. Dalam riwayat waji'un. Waji'un ya. Atau waqi'un ada yang mengatakan itu ada sakitnya di kaki. Kakinya sakitnya di di kaki. Dan ini kata para ulama dalil boleh seorang mengabarkan tentang rasa sakitnya boleh. Saya lagi sakit. Tetapi tidak boleh dalam kondisi mengeluhkan sakitnya kepada manusia. Itu tidak boleh. Dan ini namanya mengeluhkan Allah kepada makhluk. Kenapa yang mentakdirkan dia sakit siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian dia mengeluhkan. Aduh saya sakit tidak sembuh-sembuh. Seakan-akan dia mengeluhkan Allah kepada makhluk. Tapi kalau dia kabarkan bukan dalam rangka untuk mengeluh. Tapi mengabarkan kamu kenapa enggak ini saya lagi sakit. Kenapa kenapa enggak pengajian saya lagi sakit. Enggak ada masalah. Atau datang kepada dokter, saya sakit ini untuk cari obat enggak ada masalah. Tapi kalau dia menyampaikan hal sakitnya dalam bentuk mengeluh, ini tidak diperbolehkan. Seakan-akan dia mengeluhkan Allah kepada makhluk. Ya. Seharusnya seorang mengeluhkan makhluk kepada Khalik. Ya. Kalau dia mengeluh kepada Khalik, enggak ada masalah. Itu bukan sebaliknya mengeluhkan Allah kepada makhluk. Kemudian kata uh, Sa'ib bin Yazid, "Fama saha ra'si wa ali, Ali bil barakah." Maka dia pun mengusap kepalaku, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengusap kepalaku, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan keberkahan bagiku. Summa tawaddoa. Kemudian dia pun berwudu. Fa syaribtu min wudu'ihi, maka aku pun minum dari bekas wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa kumtu khalfa dhahrihi. Kemudian aku pun berdiri, aku pergi ke belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panadhar tu ilah kota min nubuwa bayna katifaihi. Maka aku pun melihat di belakang Nabi ada cap kenabian. Bayna katifaihi di antara dua belikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misla ziril hajalah. Bentuknya seperti zir itu kancing al hajalah al hajalah semacam kemah kemah kecil yang dihias dengan tirai-tirai dan tirai-tirai tersebut diikat dengan apa? Semacam kancing. Seperti misalnya diletakkan di atas onta, ya. Kalau ada seorang putri di atas onta ditutup dengan kemah-kemah kecil, ya. Dihias dengan tempat tidur misalnya. Nah, ditutup dengan tirai-tirai. Tirai tersebut dikancing dengan apa? Al-hajalah atau zir al-hajalah. Ini pendapat. Pendapat kedua sebenarnya disebut oleh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala bahwasanya al-hajalah iaitu toir. Burung. Semacam burung. Sehingga maksudnya bizirri alhajalah sirnya burung maksudnya seperti telur burung bentuknya Malaikat -ma ini dikuatkan pendapat kedua dalam hadis yang lain misla baydhatil hamamah ya seperti telur merpati bundaran daging yang tumbuh di antara dua pundak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu seperti besarnya seperti telur merpati. Jadi semacam daging yang tumbuh dan situ ada rambut yang terurai di daging tumbuh tersebut dan itu adalah cap kenabian. Itu bukti bosnya dia seorang nabi. Oleh karena dalam kisah yang panjang tatkala Salman Al-Farisi berpindah dari satu majikan ke majikan yang lain sampai dia meninggalkan agama Majusi, kemudian dia pergi ke seorang rahib pendeta. Pendeta tersebut mengatakan, "Saya sudah tidak mengetahui ada yang baik. Saya akan meninggal ini, Pergilah engkau ke rahib satunya." Akhirnya pergi ke rahib satunya. Sampai akhirnya rahib tersebut mengatakan, pergilah engkau. Sudah saatnya seorang nabi diutus dan diantara ciri-cirinya dia punya tanda kenabian diantara dua belikatnya. Maka Salman Al Farisi waktu ketemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Salman Al Farisi ingin melihat. Yang pertama nabi tersebut tidak terima sedekah. Yang kedua nabi tersebut punya tanda kenabian. Waktu Salman kasih sedekah kepada nabi nabi tidak terima. Kata Salman ini ciri pertama. Tinggal ciri kedua dia mau cek, yaitu apa? Ada tanda kenabian di antara belikat Nabi SAW, maka dia lihat ke belakang ternyata Nabi pakai selendang. Tidak kelihatan. Waktu Nabi tahu Salman ingin mengecek, maka Nabi sengaja melepaskan selendangnya agar dilihat oleh siapa? Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Ini jadikan dilihat oleh Syekh Uthaymin rahimahullah ta'ala. Kalau ada orang ingin tahu sesuatu dari kita dan itu tidak mengganggu privasi kita, maka tidak mengapa kita ceritakan. Ya. Menyenangkan hatinya. Kenapa ada orang kepo? <laughs> Apalagi pengetahuan itu bermanfaat baginya. Ya, kita kasih tahu. Tapi kalau tidak ada manfaat, tidak usah kasih tahu. Ya. Ya. Tidak usah kasih tahu. Kalau bermanfaat buat dia dan kita ceritakan, mungkin dia ingin tahu pengalaman kita, dia ingin tahu usaha kita. Misalnya itu bermanfaat untuk kita bagi dia. Ceritakan aja menyenangkan Di sunnah. Nabi SAW tak kala uh, Salman ingin melihat uh, cap kenabian Nabi, maka Nabi sengaja membukakannya agar dilihat. Bagaimana Nabi senangnya menyenangkan hati orang lain. Ya. Tapi kalau ingin tahu kita tahu tidak ada manfaatnya, kita ceritakan dia tambah hasad, enggak usah. Kasihan dia menderita. Kamu rumahnya berapa? Tiga. Uh tiga. Istrimu berapa? Empat. Waduh. Jelek kayak kamu istrinya empat. Kasihan dia sedih. Ya? ya. enggak usah, enggak usah cerita. Enggak semua kenikmatan yang kita miliki kita apa? Ceritakan. Tayyib Ini juga dalil bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bekas wudunya diminum ya sebagai obat ya, bagi orang yang sakit. Tapi kita lanjutkan hadis berikutnya bab man mad ma man mad mad was tan shakoh min korfatin wahidah bab tentang orang yang berwudu bertamat mud iaitu berkumur-kumur dan istinshak dengan satu dengan satu apa uh, satu cidukan saja. Ya yang makruf tiga kali. Di ini kumur dihirup dilepas. Kemudian yang kedua, kemudian yang yang ketiga. Tapi sebagian ulama berpendapat boleh berdasarkan hadis berikut satu kali di kumur kumur tiga kali boleh. Satu kali cedukan. Jadi ngambilnya sedikit sedikit. Ya tiga kali satu satu begini untuk tiga kali apa e, penggunaan. قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا عمر بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد أنه أفرغ من الإناء على يديه فغسلهما. بوسين عبد الله بن زيد صحابة رواية وقتا النبي صلى الله عليه وسلم بليو ممرين كان ثم غسل او مضمض او استنشق من كفه واحده ففعل ذلك ثلاثا. Maka dia pun mencuci kepalanya, mencuci wajahnya, kemudian berkumur-kumur, kemudian syak min kafatin wahidah. Tetapi ya, dalam hadis ini pun disebutkan bahwasanya meskipun disebut kaffatan wahidah, kafat satu begini. Tetapi dijelaskan dalam hadis tersebut, fala zalika salasan, bahasnya Nabi atau Abdullah bin Zaid melakukannya tiga kali. Maka kembali kepada pendapat yang kedua bahwasanya kembali kepada hukum asal bahwasanya tatkala seorang beristinsyak tetap tiga tiga beginian ya ya ada yang mengatakan satu tapi dia lakukan tiga kali ada ihtimal hadis ini sebagaimana dipahami oleh Syekh Utsaimin rahimahullahu taala tetapi kita bawakan kepada hadis-hadis yang lain bahwasanya maksudnya begini artinya tiga kali cidukan bukan satu kali cidukan tiga kali penggunaan ya dan itu lebih mudah tiga kali apa cidukan. Fakoh salah jadi ilal mirfakoh ini marotain marotain. Kemudian dia pun mencuci kedua tangannya hingga kedua sikunya dua kali dua kali. Mama sahabi roksihi maak balawa maat bar. Dan dia pun mengusap kepalanya yang depan maupun yang belakang. Fakoh salah jadi ilal kaabain kemudian dia mencuci kedua kakinya sampai kedua mata kakinya. Semua kalah hak ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dia berkata demikianlah, ya wudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Imam Bukhari mengambil istinbat bahwasanya boleh seorang satu tangan untuk tiga kali apa? Istinsyak dan kumur-kumur boleh. Namun lebih hati-hati kita bawa kepada riwayat-riwayat yang lain yang menjelaskan bahwasanya maksudnya tiga kali cidukan. Bab berikutnya bab mashur ra'si marrah. Bab tentang mengusap kepala cuma sekali. Mengusap kepala cuma sekali. Dan ini juga menyelisih madhab syafi'iyah. Karena madhab syafi'iyah berpendapat sebagaimana sudah kita jelaskan. Bahwasannya disunahkan mengusap berapa kali? Tiga kali. Mengusap tiga kali, bukan sekali. Imam al-Bukhari menjelaskan bahwasannya mengusap cuma sekali. Menyelisih madhab syafi'i. Ini menunjukkan Imam Bukhari bukan bermadhab syafi'i rahimahullahu ta'ala. Dan subhanallah dalam pembahasan ini, mengusap kepala cuma sekali. Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah, sependapat dengan Al Imam Al-Bukhari. Al-Hafidz Ibn Hajar, ulama besar mazhab Syafi'i, tapi dia menyelisih mazhab Syafi'i dalam urusan ini, dalam masalah ini. Ini menunjukkan Al-Hafidz Ibn Hajar tidak fanatik. Beliau bi bisa menyelisih ulama, pendapat ulama Syafi'iyah sehingga beliau berpendapat bahwasanya untuk mengusap kepala cuma berapa kali? sekali. Meskipun sebelumnya sudah kita bahas, Imam Bukhari berpendapat kalau kepala harus seluruhnya Al-Hafidh Ibn Hajar menyelisih Imam Bukhari. Membela Madhab Syafi'i. Boleh sebagiannya, kata Ibn Hajar. <laughs> Jadi dalam mengusap sebagian kepala, Ibn Hajar menyelisih Imam Bukhari. Sepakat dengan Madhab apa? Syafi'i. Tapi dalam masalah, mengusap kepala cuma sekali. Saya ulang tadi, Ibn Hajar menyelisih dan menyepakati. Menyelisih di mana? Eh, antum sama anak enggak? Menyelisih di mana? Menyelisih bahwasanya cukup sekali, tidak perlu dua kali atau tiga kali. Dan dia sepakat dengan Mazhab Syafi'i dalam hal boleh mengusap sebagian apa kepala tidak harus seluruhnya sepakat dengan Mazhab Syafi'i menyelisi Imam Bukhari. Kita bacakan. kan kala hadis Sulaiman bin Harb kala hadis sana Wuhayim kala hadis Amr bin Yahya an Abihi kala syahidu Amr bin Abi Hasan. Sa'ala Abdullah bin Zaid an wudhu' an wudhu' Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisnya sama dari Abdullah bin Zaid ditanya tentang bagaimana cara wudhu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Fadl Abi Taurin min ma'in fatawadhu alahum maka beliau pun meminta didatangkan bejana maka dia pun berwudu di hadapan mereka fakafa fa fakafahu fa ala yadayhi faghsalahu mathalan maka dia pun menuangkan air ke, ke tangannya dicuci tiga kali summa adkhala yadahu fil ina'i fa matmadha asan shaqa thalathan bi thalathi ghurafatin min ma'in ini yang saya katakan menjelaskan hadis sebelumnya maka beliau pun berkumur-kumur dan beristinsyak dan beristinsar tiga kali dengan tiga kali cidukan. Dengan tiga kali cidukan. Bukan sekali cidukan, tapi tiga kali cidukan. Semua ada kalau fil ada ina. Ada yang mengatakan ini dua kali dia mencontohkan. Dia mencontohkan Nabi pernah sekali cidukan. Nabi pernah menceduk dengan tiga kali cidukan. Tapi saya katakan lebih hati-hati. Kita tiga kali apa? Cidukan lebih mudah dan lebih bersih. Semua ada kalau fil hafil ina. Fakoh salawajul salasan. Kemudian dia pun masukkan tangannya di bejana. Kemudian dia mencuci wajahnya tiga kali. Sema ada kalajadian hafil ina ifa kosale jadi lemurfaka ini merotin merotin kemudian dia pun masukkan tangannya di bejana dia cuci kedua tangannya dua kali dua kali sema ada kalajadian hafil ina ifa masabirok sih faakbalabiyah diwa adorbar biha kemudian dia masukkan air di tangannya di bejana kemudian dia mengusap kepalanya akbal waadbar sema ada kalajadian hafil ina ifa kosale jadi kemudian dia masukkan air di tangan di bejana kemudian masukkan tangan di air di bejana kemudian dia pun mencuci kedua kakinya. Dalam riwayat yang lain, qala hadatsana Musa qala hadatsana Wahib qala masaha ra'sahu marratan. Dalam riwayat yang lain, dia pun mencuci kepalanya sekali saja. Sekali saja. Ya. Ibnu Hajar rahimahullah berkata, "Annal masha mabniyun 'ala takhfif." Bahwasanya mengusap kepala itu dibangun di atas keringanan, bi khilafil ghusl. Berbeda dengan mencuci. Walau syuri'at tikrar la surat suratuhu suratal maghsul. Seandainya di disyariatkan tiga kali diusap, maka seakan-akan kepala juga dicuci. Padahal Allah menggunakan kalimat diusap. Beda dengan di, dicuci. Makanya diusap sekali sudah cukup. Seandainya disyariatkan tiga kali, maka ambil tiga kali satu lagi, maka seakan-akan di, dicuci, kata Ibnu Hajar rahimahullah ta'ala. Mazan ya. Tapi habis azan kita lanjutkan yang bertanya silakan ya. Lanjut ya. Masih ada waktu enggak? Baik, bab wudhuir rajuli ma imraatihi wa fadli wudhuhi wa fadli wudhuil mar'ah. Bab tentang seorang berwudu bersama istrinya. Boleh. Wudu bareng-bareng ya. Kemudian eh uh, bagaimana hukum tentang sisa bekas wudu wanita? Wanita sudah berwudu, boleh enggak kita pakai? airnya lagi untuk berwudu. Ini Imam Bukhari mengisyarat ada khilaf. Ini menyelisih pendapat jumhur ulama dia berpendapat bahwasanya boleh wudu barang-barang, boleh wudu menggunakan bekas wudu wanita enggak ada masalah. Berbeda dengan pendapat sebagian ulama azan ya. Silakan azan dulu. Ini pertanyaan banyak. Sabar antum mendengar jawaban. Kita lanjutkan aja nanti pekan depannya. Ini pertanyaan, Ustaz, apakah batal ketika solat lalu keluar ingus? Tidak, keluar ingus tidak ada masalah. Yang batal kalau keluar kubul maupun apa, dubur. Selama ingusnya dari atas, tidak ada masalah. Ustaz, sahkah jika berwudu dengan air yang digayungkan, air dituangkan dengan gayung? Tidak ada masalah ya. Mau digayungkan, mau diemberkan, mau digelaskan, tidak ada masalah. Bagaimana mengusap kepala bagu ini yang rambut panjang saat berwudu? Yang diusap kepalanya bukan rambutnya. Rambutnya sampai di belakang jangan Sampai sini sudah cukup, balik lagi ya. Ya. Ingat ya Allah mengatakan ya wamsahu biruusikum. Usaplah, usaplah apa kepala kalian. Kebetulan di kepala ada rambut, maka rambut yang diusap. Tapi kalau rambutnya panjang sampai di belakangnya ada yang sampai di apa bokongnya, ya enggak mungkin sampai ke belakang gitu Jadi cuma sampai di leher, balik lagi ke depan. Ketika saya selesai berwudu, saya terburu-buru dan akhirnya tidak membaca doa sesudah wudu. Apakah wudu saya sah? Jelas sah karena membaca doa wudu hukumnya sunnah, tidak wajib. Apa hukumnya mengucapkan bismillah di toilet yang ada WC-nya tempat buang air besar sedangkan wudhu harus mengucapkan bismillah. Sudah kita jelaskan bahwasanya pendapat yang rajih jumhur ulama bismillah tidak wajib. Bismillah tidak wajib tatkala berwudhu oleh karenanya sahabat-sahabat yang meriwayatkan wudhu Nabi tidak ada yang memulai dengan mengucapkan apa? Bismillah. Oleh karena hukumnya sunnah. Seandainya orang mengucapkan bismillah dia mengucapkan sebelum masuk ke dalam WC ya. Kalau dalam WC tidak kurang ada khilaf juga. Ada yang mengatakan boleh mengucapkan bismillah, ya tapi intinya mengucapkan bismillah tidak wajib. Sang, seandainya seorang berwudu tanpa mengucapkan bismillah, wudunya sah. Apa hukumnya bikin sem, sim secara nembak? Siapa yang ditembak ini? <laughs> Karena jika bikin secara normal, sudah pasti tidak lolos. <laughs> Jadi harus dengan tidak normal, dengan ditembak. Intinya, kalau seorang mengurus sesuatu, ternyata dia berhak tapi dihalang-halangi dan dia hanya bisa mengambil haknya dengan mengeluarkan uang berarti dia statusnya dizalimi maka itu diperbolehkan yang dosa yang mengambil yang dilarang dikatakan riswah menyogok kalau itu bukan hak dia kemudian dia berusaha untuk lulus atau mengambil sesuatu yang bukan hak dia kemudian dia menyogok maka itulah apa riswah itu tidak diperbolehkan Jadi kalau seorang dia mau ngurus sesuatu tidak mungkin ya kecuali dengan Demikian kalau enggak dia enggak bisa maka yang mengambil yang zalim. Saya pengalaman saya pernah mengurus pada tahun 2001 di salah satu kantor imigrasi di tanah air ya. Uh, zaman itu ya. Saya ingin urus dengan cara normal, tidak tembak ya. Maka ada yang menawarkan, "Udah kamu ngurus saja sampai tembak lebih murah 300.000 zaman itu." Saya bilang, "Enggak lah, saya enggak mau. Saya mau cara yang jujur." Hari ini saya ngurus sendiri. Saya ngurus begitu mulus, sampai selesai, begitu selesai ketika saya mau dikasih kepala imigrasinya bilang itu bagi-bagi uang sama pegawai saya. Akhirnya kena 500 ribu akhirnya. Mending saya tembak dari awal. Ya, mudah-mudahan sekarang sudah tidak demikian ya, sekarang di era keterbukaan katanya ya. Tapi demikianlah ya. Kalau intinya-intinya kalau ada hak kita yang harusnya bisa kita peroleh. tidak bisa kita peroleh kecuali dengan seperti itu maka kita tidak tidak dikatakan kita berdosa. Tapi masalahnya kalau Anda tidak bisa naik motor terus Anda ingin dapat apa? SIM ya. Dengan cara apa? Nembak ya. Berani-beraninya Anda nembak. Ustaz, apakah sikap yang harus dilakukan sebagai seorang muslim sejati untuk menghadapi pemilu? Dia bilang kita berdoa. Yang pertama berdoa kepada Allah, semoga Allah memberikan pemimpin yang lebih baik ya. Ya, siapapun pilihannya, siapapun yang terpilih semoga adalah yang terbaik bagi Islam dan kaum Muslimin. Ini yang jelas doa, jangan dipandang remeh. Doa itu sangat kuat pengaruhnya. Yang kedua, kalau anda bisa memiliki kemampuan untuk menimbang antara yang satu dengan yang lainnya, maka anda silakan memilih yang menurut anda yang terbaik. Ya. Kalau anda tidak mampu menimbang karena banyak kesibukan dan tidak sempat untuk menimbang, maka la yukalifullahu nafsan ilawus'aha Allah tidak memberi luar kemampuan. Wala taqfu ma laisa lakah bi'ilm. Inna sam awal basar wal fu'ada kulu ula'ika kana anhu mas'ula. Jangan mengikuti sesuatu yang tidak punya ilmu. Sungguhnya penglihatan, pendengaran hati akan dimintai pertanggungjawaban. Kalau bisa milih, silakan milih. Semoga sumbang sing anda ya, bisa memperbaiki kondisi uh, tanah air kita menjadi lebih lebih baik. Saya berencana ingin melamar seorang wanita untuk saya jadikan istri. Ya jelaslah melamar untuk jadikan istri. Ini tidak perlu dijelaskan ya. Hanya nama-nama waktu. Akan tapi orang tua dari pihak si wanita masih mempercayai perhitungan weton atau tanggalan Jawa dan hasilnya kurang baik. Akhirnya dari pihak wanita ragu-ragu untuk melanjutkan acara lamaran ini. Bagaimana langkah yang harus saya lakukan Ustaz? Jelaskan itu syirik. Ma sudah ngelamar dihitung-hitung ternyata <laughs> menurut calon mertuanya sang ikhwan ini nggak beres kalau menurut hitungan apa? W wet weton apa waton tadi ya. ya. Jelaskan bahwasanya itu hitungan kesyirikan. <laughs> Bilang sini saya yang hitung. <laughs> menurut perhitungan saya namanya pernikahan itu kebaikan. Bilang gitu. <laughs> ini, ini seperti inilah membuat kerugian orang lain ya gara-gara hitung-hitung akhirnya entah pakai rumus apa akhirnya merugikan apa orang lain. Kalau ternyata sang calon mertua tetap bersikeras ya sudahlah cari yang lain. Ya. Daripada nanti urusan panjang maksa nikah sama wanita tersebut, kemudian nanti setelah ente nikah ada perhitungan lain lagi repot. <laughs> ya udahlah cari yang lain. Tapi kalau Anda bisa menjelaskan, mengingatkan ini ini kesyirikan ya. Ya ini tatayur dan yang lainnya maka semoga bermanfaat. Apakah bisa wudu di WC setelah mandi? Boleh, setelah mandi biasa ingin wudu-wudu ya, wudu. Wudu seperti wudu biasa. Silakan. Ustaz, jika kita batal pada saat berwudu, wudunya belum selesai, apakah harus mengulang wudunya? Iya, ulang lagi dari awal. Antum pas usap kepala, buang angin. Jangan dilanjutkan. <laughs> ulang lagi dari awal ya. Pas lagi nyuci kaki kanan, buang angin. <laughs> ah, tanggung, tinggal kaki kiri, enggak pulang lagi dari awal Saat lagi halangan boleh enggak berwudu? Yang benar bahwasanya yang dianjurkan berwudu sebelum tidur atau untuk mengurangi hadas adalah junub. Lelaki junub maupun wanita junub boleh dia berwudu. kalau dia mandi lebih baik segera hadasnya hilang. Jadi kalau dia berwudu meringankan hadasnya, meringankan junubnya. Dan ini sahih dari sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun apakah ini bisa dikiaskan kepada wanita haid? Jawabannya tidak. Dan dijelaskan oleh Madhab Syafi'i, Imam Syafi'i juga menjelaskan Nawawi rahimahullah dan banyak ulama menjelaskan bahwasanya wanita haid tidak bisa dikiaskan dengan junub. Buktinya wanita haid pun kalau mandi tidak menghilangkan apa hadasnya, karena dari haidnya masih masih keluar. Kalau dia mandi saja tidak menghilangkan hadasnya, apalagi hanya sekedar berwudu beda dengan junub. Kalau junub dia mandi hilang apa? hadasnya. Dan kalau dia berwudu diperbolehkan meringankan uh, hadasnya. Maka di sini kias yang tidak tepat mengkiaskan wanita haid dengan uh, junub ya. Dan ini dijelaskan oleh para ulama. Saya batal menikah ini kesian ya. Padahal sudah tahap khidbah. Dia membatalkan dengan alasan yang tidak jelas. Tolong beri saya nasihat agar saya bisa menghadapi semuanya. Masya Allah. Terutama omongan tetangga yang sudah tahu. Syukran Ustaz. Sabar ya. Hidup ini banyak ujiannya ya. ya. <laughs> Pertama kita harus yakin wa asa antakrawu syai'an wa huwa khairul lakum. Bisa jadi engkau membenci sesuatu dan itu lebih baik bagimu. Ya, bisa jadi baik. Wa asa anta krahu syai'an wa yaj'al Allah fihi khairan katsira. Menjadi kamu benci sesuatu dan Allah menjadikan di balik kebencianmu banyak kebaikan yang banyak. Kalau seorang husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak tahu kebahagiaannya pada wanita tersebut atau pada wanita yang lain. Dia tolak kisah dia kan sudah berusaha. Al, al khair khiratullah. Yang terbaik adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita sudah sesuai dengan prosedur, kita sudah berusaha, kita melamar, tahu-tahu dia batalkan tanpa Alasan yang jelas, ya pasti ada alasannya, cuma mungkin dia tidak mau menyampaikan. Mungkin ada laki-laki lebih tampan, mungkin laki-laki lebih kaya ya. yang antum datang ngelamar pakai sepeda yang satunya ngelamar pakai mobil ya. Zaman sekarang sudah tidak ada cinta buta. Wanita bisa bedakan antara sepeda dengan mobil. <laughs> ya sudah. Yakinlah bahwasanya alhamdulillah antum tidak dapat mertua yang matre ya. Intinya husnuzan kepada Allah dan sekarang mulailah pemburuan yang baru ya. Cari lagi akhwat yang lain. Masih banyak bunga-bunga uh, yang bertebaran. Lebih banyak bunga-bunga daripada kambing-kambing. <tik> Ustaz bagaimana hukumnya jika suami saya tahun ini sedang menyusun skripsi. Tetapi untuk menyusunnya suami minta bantuan temannya untuk dibuatkan. Tapi semua datanya dari suami saya. Enggak kalau maksudnya dibantu itu dalam sisi... Uh, layout misalnya atau penataan itu enggak ada masalah. Tapi kalau itu berkaitan dengan ilmiahnya, maka ini tidak boleh, ini penipuan. Kecuali suami belajar sama dia, ini bagaimana kira-kira dia belajar enggak ada masalah. Tapi kalau dia nyusun, kemudian ilmiahnya yang dia yang nyusun itu enggak boleh namanya penipuan. Sehingga ijazah tersebut ijazah palsu kalau begitu. Ya. Enggak, enggak boleh. Tapi kalau yang nyusun maksudnya layoutnya misalnya atau tata, apa namanya uh, mungkin tata bahasanya atau yang lainnya Tapi kalau ilmiahnya, kesimpulannya teman yang ambil, kemudian kalau diskusi enggak ada masalah. Kita boleh diskusi sama orang, tapi jangan jangan sampai teman yang nulis. Kita yang nulis diskusi, enggak ada masalah. Saya, saya seorang mu'allaf, akhwat. Saat wudhu saya membaca niat memakai bahasa Indonesia. Apakah itu menjadi masalah? Dan setelah wudu saya tidak pernah baca doa setelah wudu, apakah wudu saya sah? E, tidak usah niat dengan bahasa apapun. Niat berwudu dalam hati, dalam hati saya sudah niat berwudu, tidak perlu diucapkan ya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengucapkan niat wudu. Nabi tidak pernah berkata nawaitu al -wudhu Ya, aku berniat wudu. Ini tidak pernah dilakukan oleh Nabi padahal begitu banyak ratusan hadis tentang wudu Nabi sallallahu alaihi Wassalam. Dan juga tidak pernah diriwayatkan oleh para sahabat ketika mereka tidak berwudu mereka mengatakan aku berniat untuk wudu. Jadi anti muallaf ya yang baru masuk Islam eh, tidak perlu melafalkan niat, niat berwudu dalam hati. Kita sudah niat berwudu maka sudah sah. Adapun baca doa setelah wudu maka tidak dibaca juga tidak mengapa sambil sedikit-sedikit anti belajar bagaimana eh, cara doa setelah berwudu tapi hukumnya sunnah. Sunnah itu maksudnya tidak wajib seandainya tidak dilakukan juga tidak mengapa. Semoga Allah ya memperkokoh iman anti dan anti jangan lupa untuk terus belajar tentang Islam yang begitu indahnya. Dan mencari keberkahan kepada Nabi, apakah tidak menganggap kita menyungguhkan Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak ya. Ini Allah ingin menjelaskan bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah orang yang mulia. Oleh karenanya Nabi tidak pernah mengajarkan para sahabat untuk menyembah Nabi SAW. Dan Nabi sangat benci untuk disembah. Dan oleh karena dalam banyak hadis Nabi ingatkan akan hal tersebut. Bahkan kata Anas bin Malik, maka na ahadun ahba ilaihi min rasulillahi SAW. Wa kanu idharohu lam yakumu lima ya min karohiyatihi lidalik adalah orang yang paling dicintai oleh para sahabat adalah Nabi SAW. Lebih mereka cintai daripada orang tua mereka, daripada anak mereka, daripada diri mereka sendiri. Tetapi kalau mereka melihat Nabi datang, mereka tidak berdiri menghormati Nabi. Karena Nabi, karena mereka tahu Nabi tidak suka digitukan. Ya. Ya, oleh karenanya, kalau anti belajar masalah kitab, anti akan tahu bahwasanya betapa Nabi sangat tidak suka disamakan dengan Allah. Ada seorang pernah berkata, Masya Allah wa syikta Karena kehendak Allah dan kehendak wahai Rasulullah. Maka Rasulullah SAW marah. Kata Rasulullah SAW, Aja'al tahu lillahi niddan, Apa kau menjadikan aku sebagai tandingan bagi Allah Subhanahu SWT? Ya. Nabi SAW sama sekali tidak pernah mengajarkan untuk beribadah kepada beliau AS. Adapun mengenai keberkahan ini sebagai mu'jizat, sebagai bukti dia adalah seorang Nabi. Makanya Nabi punya mu'jizat-mu'jizat -mu yang lain. Tapi mu'jizat tersebut tidak mengharuskan dia disembah. Contoh Nabi Isa AS punya mu'jizat. Ya, dia bisa membuat patung burung kemudian dia tiupkan burung tersebut terbang. Dia bisa alaihi salatu bisa menyembuhkan orang yang kena uh, penyakit baros, ya, orang buta bisa melihat, bahkan orang mati bisa dihidupkan. Tapi itu tidak menjadikan Nabi Isa untuk disembah. Nah, orang-orang Nasara tatkala melihat ini mukjizat luar biasa, mengangkat beliau seperti Tuhan. Padahal beliau bukan Tuhan, mukjizat itu sebagai bukti dia seorang nabi, bukan sebagai Tuhan. Makanya dia sujud kepada Allah dalam Injil pun disebutkan Nabi Isa sujud, Nabi Isa salat, Nabi Isa berdoa. Nah, kalau dia Tuhan ngapain dia sujud? Sujud kepada siapa? Masa Tuhan sujud? Masa Tuhan beribadah? Kalau dia Tuhan kenapa dia berdoa? Kalau Tuhan minta terus siapa yang diminta kalau Tuhannya minta? Ya. Dan ini menunjukkan bahwasanya mukjizat yang dimiliki seorang nabi bukan menunjukkan dia Tuhan. Tetapi dia adalah seorang nabi karena mukjizat tersebut bukti dia utusan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam punya mukjizat banyak, di antaranya berkah tubuhnya, di antaranya ludahnya bisa menyembuhkan orang sakit, di antara rambutnya bisa menyembuhkan orang sakit. Tetapi Nabi mengajarkan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz ada pendapat yang mengatakan jika sudah mandi besar mandi wajib tidak perlu wudu lagi bisa langsung salat. Itu benar sudah sudah sering kita jelaskan. Kalau orang mandi junub, mandi besar, bukan mandi biasa, mandi junub dia lagi janabah kemudian dia mandi junub, mandinya sah maka dia langsung bisa Salat. Adapun kalau mandi biasa tidak boleh, harus berwudu lagi. Karena diantara syarat wudu adalah tertib atau rukun wudu adalah tertib. Tertib itu harus dari tangan kemudian uh, apa wajah kemudian tangan kemudian rambut baru kepala baru kaki. Itu harus tertib, tidak boleh dibolak balik Sementara kalau kita mandi, memang badan kita semuanya basah. Lebih daripada anggota tubuh, cuma dia tidak ada tertibnya. Dan di antara rukun wudu adalah apa? Tertib. Bagaimana kondisi apabila kita setelah berwudu selalu ingin kentut melulu? Apakah boleh kita tahan karena terkadang setelah diulang wudu pun masih ingin kentut lagi? Ya udah ulang kentut lagi, ulang lagi. <gih> Tapi kalau memang itu pembawaan, wallah alam bisawab, mungkin ditahan tatkala menjelang salat enggak ada masalah ya. Tapi kalau ternyata memang kebulat ya kentut aja enggak apa. Wudu lagi, kentut lagi, wudu lagi enggak apa sampai enggak ingin lagi ya. Ya sampai enggak ingin, enggak ingin lagi. Bolehkah berwudu dalam keadaan telanjang? Boleh. Karena uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dan nanti akan datang bagaimana boleh mandi mandi janabah dalam kondisi telanjang boleh. Padahal mandi janabah juga bersuci ya. Sama wudu juga apa? Ber, bersuci. Mandi janabah bahkan mengangkat hadas besar itu boleh dalam kondisi tidak berpakaian, apalagi hanya wudu yang mengangkat hadas kecil, maka boleh juga dalam kondisi tidak berpakaian. Wallahu taala al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.